Knock man! Uy! Booster man! Manila Ocean Park. Manila Ocean Park, who? Do you hear me? I'm talking to you. Across the water, across the deep blue ocean, Manila Ocean Park. Knock. Booster. Aso, pusa. Aso, pusa, who? Mga silly host na mabisa, mga aso, mga pusa, labas dila kahit walang tisa. Alam ko na masama kasi mali na. Knock man! Booster man! Grabe ka na, tito. Grabe ka na, tito, who? Despacito, cuera respirato, cuero despacito. Ero vera sato la receta bandido. Yara sera baro de los diarios pito. Pasito, grabe ka na, tito. Knock man. Booster man! Fried chicken. Fried chicken, who? Ang sarap nitong fried chicken. Knock man. Booster man! Unsa. Unsa, who? Somebody tell me how long this back the way they Ina mo, boys tupak! Knock. Booster! Batadan. Batadan, who? Teach me halidagi, teach me Halidogi. Teach me halidogi. Teach me halidogi. Batadan. Batadan. Knock man. Booster! Booster man! Member. Member, who? Member me. Usmon! Kapag nag-iisa. Man, remember yun man eh. Knock man. Booster man! Dragon. Dragon, who? Simoy ng hangin, sari-saring tanawin. Pag-ibig na iyong hahanapin. Hampas ng mga alon, kasinayan sa nayon. Mga batang naglalaro na ng dragon. Knock man. Booster man! Ble. Who? Bebot, ble. Knock man. Booster man! Gusto ko mag soft drink solo. Yun gusto ko mag soft drink solo, who? And I want to walk this earth. Gusto ko mag soft drinks solo. Knock man. Booster man! Ang sarap ng champurado. Ang sarap ng champurado, who? Huwag mo sanang iisipin ang papagod na ko. Di ako apurado, ang sarap ng champurado. Knock man. Booster man! Bluetooth. Bluetooth, who? You know what to do with a big backbone. Wiggle.